Press meet chwng samani khe omo si chini odur bobishoto chini bangwi omo hai kokno sawi chwng Riyang, Jamatia, Debbarma, nini Nuatia, Murasing, omo hai kokno salai yawi chwng chini thangsa, thangsa hwnkhe aswk kotor je unity, jeta Maharaj ni imang, Maharaj twi tongkha thangsa ni, busuk chiri khogwi twi tongkha bo chwngno. Hinkhe o imang no chwng success khlaini, kubui khlaiyani bagwi se chwng tini himwi tonglai jao. Please, tei kaisa ani kok kwrak khe ang nirokno kwchar janai. Borok jephano sathung, nwng kotor pho ma chathung, position pho ma thung, post pho ma thung, ba maya thung. Please, let us not have, let us not feel upset with ourselves. Chwng nahorwi hinai, only we will keep focus on Bubagra because Bubagra is the only hope of Tiprasa, the first and ultimate, our lifeline life. Chini rangmani keha sorol rekha hai, o jibonni sorol rekha hai, Maharaj chini obo kaisa, chwng bono nai himlainai. Hinkhe last jeta chini bwskango chini program kwbangma phainai, a jagao nirok naidi, bahai khe khlaijaknai, chini Dholai, North, chini South, everywhere, each and everywhere, each part of our Tripura o no chini Maharaj ni program success wngnai, bo fulfill wngnai, bo pura entire Tiprasa no thangsa o twinani bo omo jothesto Bubagrani naharmung. Jotono chwng kabago chini Tiprasa, chini Santir Bazar ni dukho tang laijadi. Omono twi nirok bwkhao ta twi laijadi. Himani khe chwng thangsa o himlaiyani bo se. Hambai. Hambai. Borokno Dolly Riyang, chini bobo tongo, chini aro borokno Pathanlal Jamatia MLA bo tongo. Borok bo kok ma sa, borok not only chini Riyang leader, as per his comment, statement, our Honorable Horendra Riyang, I'm trying to bring that truth here. Abo jagao chwng nugo je not only our EM Dolly Riyang, but aro MLA chini Pathanlal Jamatia bo kok ma saya, Sanjay Manik Tripura bo kok ma saya, je sanai sawi thangjakha, twmani bongni homale aro jokhon chini soyong chini MDC chini borokno Debjit Tripura, bono jokhon ringjakha, dais o, stage o kasawi bo jokhon microphone rwani jora, thik a jora bo chini EM Maharaj phaiwi bo entry khlai phaikha, orthat Bubagra phai sok phaikha. Hinkhe jotono aro okhawi no Bubagra long live, Bubagra long live, bono lamsokani thanglaikha. Hinkhe u jora o khe kok sanani jora malailiya hai si kok khe. Hinkhe bono twiwi ang ma sao chini central ni, chini YTF ni president khud ang bo bai kok salai, bo nije no ma sakha, mane bo sorry, is it enough for us? Is it enough for us? That means the entire Tiprasa, including those Jamatias, Debbarmas, Riangs, not only Riangs, everybody, chini Nuatia, chini Murasing, jotono nasongwi sajakha, is it enough for us? এটা কি আমাদের জন্য যথেষ্ট? क्या यही काफी है हम सब के लिए, हम लोग तिपरासा लोग के लिए? Abo twmani bai hwnjakha, bo bo sentiment nangwi bhari dukho. He feel a deep sorry here because chini naharmung twma Greater Tipraland. But chwng khe oro chwng Riyang, Jamatia, Debbarma kok ma saya. Omono twi se chwng khe tini dukho. Greater Tipraland chini demand jeta, permanent solution chini 125th amendment jeta, abono twi chwng tini dukho se nanglaiya. Omono twi chwng dukho. Hinkhe kok khe ang samani khe Chini Honorable Joint Chairman Sir Horendra Riyang bini Facebook page o keha bung post kheha. Abo post ni pore aro bung question keha kheha. Momi chini Bru rokno Udaipur mass gathering o kok sariya wngkhe bo de thangsa hinwi bung keha question khemo tong. Abo sompurno bini bektigoto bepar. Ebong chwng as a Bru, ebong Sabir Birchandra College ni chwng Bubagrani soinik wngya ang bono sanai. Ebong takhuk jara nai tongnai rok, nobo khadi ma kwrwi. Chwng jara common people nai tongnai rok no khe chwngno ar khe de Bru rokno ignore de khe de ahai he chwngnai. Actually, chwng bo platform o tong bo chwng sio. Bo chini thansani ideology o tongya, kunu din community base khe keha pho, ar khe program arrange kheya. Abo hoito unfortunately, je aro je senior leader rok pho tongo, borok bo kok sama scope kwrwi, aro Bru, Jamatia, Riyang hinbo din ma question arise, suspect omo kunu kok phaiya. Aro chini Honorable Joint Chairman ni page o chini Honorable MDC Sir Sodagar Koloi pho bungno aro bini statement riha. Rowo moming bini je bodinma je statement rimo abo sadharon borok wngkhe misguide wngo. Bo chini party bodinma kuno intentionally jati divided khe kuno khiya, maming chwng thansani ideology o se tongo. Abo bo yang jara nai tongnai rok chini takhuk Bru rokno, specially ang Bru rokno sanchuo. Chini Bru hiye chwngno keha khe bodei khe divided khiye, khe tongya, bodei ma chini Tipra Mothani bodei ma intention pho kwrwi, dorkar nangkhe tei se chwng Bru phung thok, Chakma thok, Jamatia thok, joto bai grong se chini Maharaj yakno chwng mojbut ma khinai. One against ang tei rwya saphinai jara nai tongnai rok chini Bru rokno specially. Chwng bodei khe chini Bru no kok sari ama sujuk planning khiye ignore khiya ya, bodei ma intention pho kwrwi. Ambo bono chwng chini 26 Birchandra Koloi sini wngya, ebo oro chwng Bru tongnai rok wngya, bono ma saha, bo bong chini Honorable Joint Chairman je Facebook page kima bo totally bini personal matter, bini personal opinion, bini personal view, abo bai chwng kunu part kwrwi. Thank you. Thank you. Media bondhurok phai suk phaimani bokye ang bari khe khakchangha. Dirghodin 2021 theke tini-o 25 chole tongo. Boni bisingo miya phuo Kokborok bai khe Maharaj ni program je Gomti district Udaipur o keha Tipra Mothani program, mass gathering. Borom bisingo je Santir Bazar 36 ni bisingo je ang ex president Pratap Reang. Kau keha sitsa kha dumani kau o aini bektigoto torof theke ma sakhlaini. Abo joto nai tongnai, khna tongnai, aini warriors rokno ang bono request ma khe-o je borok program o chini bar bar 2021 o je Birchandra Kolosi o batainai Horendra Reang, er pore o 2000 nini 23 o lorai khenai batainai Horendra Reang. Uchi bar bar duibar nini candidate hisabe bo mononito kheha, Maharaj ni soinik hisabe bo. Hinkhe ro o chwng joto aini takhu je Birchandra Kolosi ADC area ni batainai ni area o phaime phaiha chini sir Narayan Reang. Er pore aini loge o ano je kaham haiya twi dulnai South District ni ex president Bromnang Porimol Reang. Er pore district committee ni sodosyo hisabe Joel Singh Reang. Er pore aini Santir Bazar Tipra Mothani block president aini Jibon Kumar Nuatia. Er pore chini phaime phaiha chini je education o chwng khasukye Sir Narendra Reang. Amo wngkha dumoni kau sani thangkhe kwchalma ang shortcut. Robo face to face je miya phuo je Gomti district Udaipur o Maharaj ni program o je chini fail wngnai bar bar Horendra Reang takhuno ang ma sao. Nini je Facebook, nini je Facebook live, bibinno je kautma samo, against o samo, jati je against o samo, abo aini bektigoto torof theke ang sitsa abo chaya wngkha. Aboni kau o face to face sanai, aini sir Julaibari ni phaime phainai sir Narendra Reang, Narayan Reang mohodoino yaphari.